Hás gorí zedún Bangladecór BNP óiti, Awami Lig óiti, ar Jamaat Islam óiti, zedún jamaat asó eriya, zedún Bangali báiyain asó, añárar murubbi Daktor Yunus sáb, Allaye tuáñr hóiyatore barái douk. Toi añárar zibá murubbi Abu Ammar Jununi, Ruáingar matár tas, híbare tuñí ziyólottú rai goró, híbar zedún sáñti ókkol asé, taráre ziyólottú none bair gorí do. Ar zedún Bangali báiyain asó, onorá yó añárar mozulum báiyain hodún onorár ziyólhánar mazé bon gorí raikké, inoré tuáñra Allar wasté rahám goró, e Ruáinga koum inoré rahái gorí do, yáni hotá óilde, ó báiyain, onorá añára akul Islam. Yá baade jirano, onoráttu honó ekkán mosibot óile añáráre laibó, añáráttu mosibot óiye de óttor mazé tuáñráre laiggé, tuáñráttu mosibot óile de óttor mazé añárar bafdadare laiggíl. Onoráttu hín kéyal asé, monot asé. Kiyólla hámica insán eddila no táke. Eddin onorá añárar mojbur óila, añára onorár mojbur óiyi. Yián Allar hókum. Te híyanolla rikuwec gorídde, Bangladecót zedún Bangali báiyain asó, zedún fulic fiyadar asó, hókumotor soijja asó, onorá añára mozulum báiyain hodún éçe Nakkororé onorá bon gorí raikkó diya, ziyólor mazé foñsódde, ítararé ziyólottú bair gorí do. Ítararé rahám goró Allar wasté. Onorá no goillé, onorá jiran hísabe onorá zodi rahám no goillé, añáráre Ruáingaré hone goríbo? Añára mozulum. Onoráre yián rikuwec gorír, añárar báiyain inoré, zatoré, Ruáinga zat ziín niki ziyólhánar mazé bon asé, ítararé Allar wasté rahám gorí taráre eri di félo. Yá baade rifuzir kempor mazé gura óiti, dhoóñr óiti, maa boin óiti bekkúne, zettór mazé Bangladecór raza éçe rifuzir kempor mazé zibá raza asé, Daktor Yunus sáb, murubbi, híba aibó hoódde tuáñra fúnor. Onorá gura gura fuaindóre benar dórai do. Bodda bodda gorí Ingilícot lekíyore ar Banglat lekíyore. Abu Ammar Jununi hoóde híbare añárar amir sáfore añára sai. Añárar amir sáfore onorá rahám goró. Onorá ziyólottún amir sáfore, Ruáingar lidar, Ruáingar murubbi, Ruáingar holiza, e báiware onorá rai goró, rahám goró, zedún héçe asé ziyólor mazé, ín dabol gorí hoóidde báiyain. Onorá yó buzó fén. Te añára Ruáinga hotá onorá bicí buzó de báiyain ókkol asé. Te maa boin ziín asé, ítararé hoóidde benar dóriyoré rastar mazé tíyai táiba, gura gura fuain cúain loiyoré fottí zonor átor mazé lekí diba, benar dóra diba fuaindóre. Ítara Ingilícot zadde Bangla zubanot, Bangla leká loi lekí cúndor gorí, húrufore dhoóñr dhoóñr gorí, lekáre dhoóñr dhoóñr gorí deké fén, héndilla gorí oré benar dórai do. Ibá óilde Ruáingar akéri fúrusa. Saiyó, onorá zodi yián no goillé, éçe rifuzir kempor mazé dufai dufai táa foribó. Añárattún Arkanor zobin hoóde yíanor mazé zaa foribó. Duore edde sóore, ekká sóore sóore zai fare fén kucíc goró. Ó maa boin ókkol, báiyain ókkol, rifuzir kempor mazé zetará asó, ek lombor tuáñra kucíc goillé ham ói zaibó incáallah. Duniyai yó dekíbo. Buijjó niya? Añára mozolum. Añáráre honíkiye Allah baade honíkiye rahám goróinna nái. Yá baade Bangladecór jiran dec, Bangladecór fulic fiyada zedún asé, ar zedún pablik asé, alhamdulillah, Ruáingaré ador gorédde tolla, Allaye Ruáingaré híyot raikké dé, foranto basaiyé Allaye, alhamdulillah. E Mog Bormáye añáráre ki nógoré? Mog Bormá miliyóre zulúm iín goráiye dé Bormár hókumote, hók hotá hoilé. Mogoré bol diyóre Ruáingaré haçaiyé, Ruáingaré furaiyé, Ruáingaré maijjé, Ruáingaré rep goijjé, zulúm goijjé, bekkúlun e Bormár hókumotor zoriya gorí faijjé dé tolla, Moge bol faiyé dé tolla, lastor mazé cóitinna Mog íne sade sade, nahár mainna Mog íne, Mog bagiye hókumotor uddú maijjé. Ze sonot há, hé son hána goró hoddúa, maa bala héndilla óiye, buijjó niya? Kiyal goríyo báiyain. Añárar Bangali báiyain ziín asó, onorá muúmikká báfo, fissá giyé de iín félai aró. Muúntu ki goríbo de Mog bagi ókkole iín onorá báfiyóre lot for. Etolla hoóidde onorá añárar Ruáingaré rahám goró, ziyólor mazé zetará asé, zetará bonti asé, taráre ziyólottún eri de félo Allar wasté. Añára mozolum, añáráre zodi onorá rahám goillé, Allaye tuáñráre rahám goríbo. Hás gorí Bangladecór hókumot, ó báiyain, onoráre Allaye rahám goríbo, incáallah. Eddúror mazé rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.